phari jeng tini teksa kokborok arke kokborok production jeng ta hetui phaika tamangka o je production short film ni mungkha sikala khasuksa jeng o kokborok short film no tini jeng haina phaika yang phukbai chini actor jok malaikha lombiriang yang tongo ujol deborma jeng tini borok bai kaisa short film ni abno su khainani bagui jeng tini saithogui tongo ngai tabo ang lombi no sungnai lombi munai nang je tini nang oro actor se thaimani abo nang tini busu jor tui je o sikla khasuksa o je kokborok short film no busu jor tui nang abno support ketlang mano sagari je thia sang khai thamano ngai nang tini bo bahai no je nang abo hai su khlai jangnai je nang busu musang ni mano lukorong busu naithogri comment like eba subscribe bangri mano nang abo hai roni ni busu jor tui sago knowledge tong abo to tangai thia sang no bagui na mani kaham kai tlang gi thangna musung go boi kaham jana jakhe kai abo no bagui na jotono sata kai yang sungnai actors no tini ujol debor mano sagade nang je tini oro actor mane je tabung nang lombiriang bai nang tabuk oro je kaisa o product no tujei nang actor sungai mane ngai norne o actor sok nang tabuk je khainani wansugui phaimani tini o jorao nang tini busu jote abo mujanggai lukorok no comment like eba khairi mano naithok jagdoi ini to ang din no pila oro imo join liwa first time ang actor ngene abno ti jeta pare ang khlai ngai bisingman ang cinta ngai norok bunai tong di soya oi norok no phunung nai jeng o je sikala khasuksa kokborok arke kokborok production o jeng short film no norok no tui phunuk nai norok busung naithok jang no afro nuk khangke saimanai jotono na hambai।